Dengan saq tetoros, tetali belung, persis maraq dengan keteh bangkin basung jok tengaq kokoh seno, empat pegawean gawen tame nerake saq empat ni. Sifat. Nggih. Nano. Pertame adalah dengan nine seno, nggih, girangen uniq kasar semame. Aneh. Gajin semame lalo embut tunggak mako. Lalo elah tunggak mako. Lalo bau lolon daun mako. 50, 60. Mun lalo tengerodok pesen kelambi leq COD jari 350. Ini ndeq pelot semame, kan? Ayo ram kamu. Ayo ram murid wani. Kedung sebase baruq sekeq seninah, ndeq tao merariq malik, ni bait murid lemah ni. Assalamualaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ja'ala ibadahu ashabal yamin wa ashabas shimal, wa ja'ala makanahum sa'iran, fariqan fis sa'ir wa fariqan fil jannah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, ba'da aqulu a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ra'aitu ba'da ruju'i min Isra'i wa Mi'raji, inna ummati yanqasimu ila sittata asyara aqsamin, samaniyatan minan nisa wa samaniyatan minar rijal, wa arba'atan minan nisa yadkhulunal jannah, wa arba'atan minan nisa yadkhulunan nar, wa arba'atan minar rijal yadkhulunal jannah, wa arba'atan minar rijal yadkhulunan nar, au kama qal. Sadaqallahul azim. Ayahanda, ayahanda, guru-guru kita yang sama-sama kita hormati, muliakan, takzimi, kita doakan beliau selapuq. Guru-guru seni mudah-mudahan sehat walafiat, mudah-mudahan tican panjang umur, mudah-mudahan tetap istiqomah di dedengah perituk barak bimbing kita ke akhirat. Amin ya rabbal alamin. Khususnya Kanda Al-Mukarram Ustaz Adum Al-Khairi. Mudah-mudahan beliau mangkin niki tulak juk nih ahli tauhid. Tulak juk ahli tauhid. Wah bengaq ngone wah syirik-syirik diriq pegawean. Nih, due, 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 dan bedoe sebinian. Nani jaq sekeq. Mudah-mudahan meninggal dunia dalam keadaan sekeq. Nani jaq jerih nah. Mun due baruq sekeq nani beliau sekeq. Nah, lamun bajang-bajang marantan tiang Tuan Guru Abdul Wahab paling bajang malik. Mudah-mudahan mauq berumbu malik. Amin ya rabbal. Nih jaq ana. Rikasnya hadirin hadirat semeton jari. Nih, kadang jari keluarga saq muktunah kangen saq araq leq Embung Boroq khususnya, umumnya selapuq jamaah saq hadir leq jelo saq sangat mulie, taoq saq mulie, acara saq mulie, peringatan Isra dan Mi'raj. Mudah-mudahan kita semua kat memperingati Isra Mi'raj seni, tiang pelungguh menjadi hamba-hamba Allah yang dapat Isra dan Mi'raj. Amin ya rabbal. Apa kenan Isra? Lampaq. Apa kenan Mi'raj? Taek. No. Ndeq naraq ini dengan ya taek, lamun ndeq araq lampaq. Mbe letak lampaq bergeser berubah. Care besenine semame rubah saq lengeq, adeq saq solah, adeq jari dengan mi'raj, adeq dengan jari saq mulie, adeq bekeluarge, bertetangge, dan seterusnya. Nggih, et Isra ye ulit mendapatkan mi'raj. Ye wah niki tiang. Kesimpulan ulit beliau-beliau baruq. Sehingga baruq perjalanan demi perjalanan tecerita. Mangkin jaq pengoleqn tiang. Nggih. Pengoleqn Rasulullah eleq Sidratul Muntaha, malik tulak juk tanah suci Mekah Al-Mukarramah. Nih, namun sebelumnya inaq rukun Islam araq pire luen, Bapak Ibu? Pire? Lima. Pertama, nan, mengucap dua kalimat syahadat. Kedua, mendirikan solat. Ketelun, puasa. Keempat, zakat. Kelima, nan, naik haji. Nah, rukun Islam seno araq lima. Ni Islam ate. Nggih. Niki tiang umpamakan, anu, botol teh pucuk niki, ie agame. Nggih. Mut tegal ngisi lime rukun. Nggih. Pertame, syahadat. Kedue, nen, sambayang. Ketelun, zakat. Keempat, puase. Kelime, haji. Nah, tak. Ni agame ente ni. Ni. Berembe ruen fungsin rukun Islam saq lime ni nani. Tak. Nah. Niki baruq syahadat. Niki baruq sembahyang. Ha. Niki saq terakhiran haji, nggih. Nah, ni kan. Anden dengan ndeq gawe haji, Bapak Ibu, lepas. Sekeq, masih bau tetegal Islam, iman Islam kan? Masih naraq Islam teni. Nggih. Lamun ndeq gawe haji, ndaraq masalah. Bagi dengan ndeq mampu, kan? Nah, masih tao tetegal, masih kokoh iman Islam te. Masih jari dengan Islam. Terus, saq kedue, napi, Pak, saq keempat, baruq napi rukun Islam? Zakat. Ndeq naraq edo bande tezakat, ngangkat, masih tao tetegal. Masih jari dengan Islam. Niki perumpamaan modok-modok sembahyang. Nggih. Terus, saq ketelu rukun Islam napi baruq? Puase. Ndeq tao puase, sakit, sungkan, dan seterusnya. Ndeq puase, tak, masih tao tetegal. Masih teguh iman Islam, masih jari dengan Islam. Aneh laguq lamun wah salaq sekeq nile saq due ndeq naraq. Nih, rukun saq kedue napi baruq? Sembahyang. Coba lepas sembahyang seni, ndaraq sembahyang, engkah nu araq dengan Islam jari. Nih, lamun wah dengan ndeq sembahyang jaq wah engkah tetanggep Islam. Gugur wah agame Isel, ye gawe Nabi oleh-oleh nileq Isra Mi'raj, Nabi basen, perbedaan antare Islam kance kafir adalah sembahyang. Lamun dengan ndeq sembahyang jaq wah jelas wah. No, nauzubillahi min. Nah, mauq napi mun jauq endah siq Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh-oleh seno. Cukup niki jari nasihat untuk sembahyang, nggih. Mun ndaraq kene wah jari dengan Islam, lamun ndeq sembahyang jaq titik, hancur wah Islam. Nah, samun jauq isiq Nabi Muhammad, inaq mari kapaq berite tentang manusie, umat manusie seno tebagi jari 16 base. Lamun naq senemolas naki jaq, jangke lemaq aru ndeq tutuq. Ya. Baluq dengan mame, baluq dengan nine. Mun terus saq baluq dengan nine seno empat golongan tame surge tanpa hisab. Allahu Akbar. Mudah-mudahan selapuq saq nine-nine ni tame surge selapuq, nggih. Serioq-serioq, on hisab nu masih ndeq langsung tame surge saq empat. Ini saq baluq. Laguq empat ni jaq tetoros maraq bangkin basong saq teketeh suding kokoh, entan tetoros juk nerake jahanam. Nauzubillah min. Nine-nine ni. Ni. Empat langsung tepayung siq malaikat-malaikat rahmah menuju surge. Maraq permaisuri, maraq penganten tan tiring. Nggih. Empat tetoros gioq maraq dengan saq keteh bangkin basong juk tekokoh, tame teserok, tetali belung siq rante juk nerake jahanam. Menuju saq mame masih araq baluq loen. Empat tepayung, tetiring siq bidadari maraq penganten, saq tiring isiq kecimol, kedaduk, dan seterusnya, keseneng tutuwah. Nek, maraq ni lagu, "Aduhai senang." Ane kembe turun ke? Wah, nyala dan ini. Dan seterusnya. Tame surge, empat masih tesekok belung isiq rante saq wah tepanas sekian jute taun leq nerake, tetoros maraq dengan saq keteh bangkin basong juk seding kokoh. Aneh. Wan kemben empat dengan nine saq tetoros seno, ye paling penting kene ni. Lamun saq surge jaq laun juluq. Lamun toh pacu jaq surge, wah. Wan kemben dengan mame saq tetoros juk nerake. Nah, dengan nine saq tetoros, nine juluq nggih. Sengaq loeqan dengan nine ni. Nggih. Bagus pengenggihin. Pokokn bareh dewe nuah delut due telu saniki moq nine doang. Empat dengan nine saq tetoros, tetali belung, persis maraq dengan keteh bangkin basong juk tengaq kokoh seno, empat pegawean gawen tame nerake saq empat ni. Araq empat sifatn. Nggih. Nano. Pertame adalah dengan nine seno, nggih, Girangan uniq kasar semame. Aneh. Girang sempataq-sempataq semame. Araq dengan nine saq girang sempataq semame enti? Em tetoros maraq basung lemaq. Kedua. Leh. Dengan nine saq girang sempataq-sempataq semame. Kurang kepeng nyempate, tambat uleq semamen nyempate, balek semamen nyempate, sengaq saq elon inaq isiq semamen nyempate, sengaq ndeq mele sandaq bangketen nyempate, sengaq ndeq tebelian kalung nyempate. Innalillahi wa inna. Laguq ndaraq menontan di, alhamdulillah nggih. Anu pacu-pacu doang girang ngaji. Pertame, saq kedue, dengan nine saq paksaq semamen sesuatu yang tidak mampu dia kerjakan. Nggih. Nano. Mun paksaq semamen, nggih. Mun taon gajin semamen lalo embut tunggak mako. Lalo elah tunggak mako. Lalo bau lolon daun mako. Araq pire gaji ning agaling? 50, 60. Mun lalo tengerodok pesen kelambi leq COD jari 350. Ini ndeq pelor semame, kan? Araq saq menontan, kan? Sai aran? Onyaq, onyaq. Jarin, tolajot, bebalu araq karo belah pituq loeq. Kembe gawen loeq lalo bebalu, rate-rate mate semame. Kembe tenjot isiq COD. Gaji 60, tepesenan 350. Mbe lenan boyaq saq 300 nu inaq amaq ari kakaq. Baun. Angkaq demen pitu jelo mauq pelor semame. Long dress encik kero belah, gaji semame araq 50. Mbe lenan boyaq 100. Malik lalo. Enen kesempatan dengan nine sifat saq kedue adalah dengan nine saq bebani semamen sesuatu yang tidak mampu dia pikul. Metuikan inaq, maaf inaq nggih. Periak kembe aneh, ruen inaq rumati doang ruen ni. Nek. Mu maraq ayahanda Tuangku Abdul Wahab. Taek doang ngiti baru tekatir. Mu sejute tanah nyembih umi, dong lat mu innalillah. Mbe lenan boyaq ngaji jok beng boroq selawat naraq kero belah. Dateng bale, dateng gedeng ngan bareh, dateng COD 450. Mbe lenan boyaq 300. Sama nemen nintan mati ingat lanjut. Ketelu, keempat, kelima, insyaallah lemaq lanjutan. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.